Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит субу чааска бириэмэҕэ ыччат ыллыгы биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Николай Слепцов, Мария Новгородова уонна мин ыытааччы Нюргана Батуева. Бүгүҥҥү ыччат ыллыга биэриигэ биһиги үс тиэмэннэн түһүлгэлээн олорон кэпсэтиэхпит. Ол курдук бастакы тиэмэбитинэн буолар. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан Дьокуускай куорат автобустарыгар Туймаада номохторун историятын биһиги истэр буолуохпут. Иккис түһүмэхпитигэр ыччат дьон дьэ сибиэһи чэбдик халгыҥҥа хаамыынан дьарыктанар, бу туһунан хаамыы туһунан кэпсэтиэхпит уонна үһүс түһүмэххэ оҕолорбутугар аналлаах бу нэдиэлэ Тооку бэстибээл буолаары турар. Дьэ бу туһунан биһиэхэ оҕолорбут үһүс түһүмэхпитигэр кэлиэхтэрэ. Оттон билигин Туймаада номохторун туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук саха тыла 200 түмсүү тэрийиитинэн бүгүҥҥэттэн Дьокуускай куорат миэриятин Внешэкономбанк корпорация көҕүлээһиннэринэн суол бырайыак үлэтин саҕалыыр. Бу бырайыак туһунан кэпсэтэбит. Бу бырайыак үлэлэспит Саха тыла 200 түмсүү актыбыыстара Саргылаана Ноева, Алла Ноговицына ыалдьыттылар. Үтүө күннэн. Аха. Дьэ бэт интэриэһинэй бу бырайыак тахсаары турар уонна эрдэ холобура биһиги автобустар тохтобулларыгар бу биллиилээх, биллэр-көстөр дьоммут, улуу дьоммут хаартыскаларын, кинилэр эппит бу бэргэн этиилэрин көрбүт буоллахпытына, билигин аны Туймаада номохторун истэр буолуохпут диэн. Аха, бүгүҥҥүттэн сүрэхтэнии буолаары турар дьэ. Аха, дьэ, туох санааттан саҕыллан бу маннык бырайыак олоххо киирэн эрэр диэн. Тон дьиҥэ былаана бу проект хата хади үөскээбитин тунан кырта кэпсээтэххэ былырыын былтан халаҕа биһи Дьокуускай куорат мэрин Евгений Николаевич Григорьевтыын Дьокуускай куоракка бу тыл эйгэтин тэрийии туһунан икки тыллаах тыл эйгэтин тэрийии туһунан мунньахтааччыбыт ол онно олордохпутуна Роман Мандзяк диэн баһылык көмөлөһөөччүтэ туох диэн кэпсээбитэ кини били Восточный эконом форумҥа сылдьыбыт эбит Онно Внешэкономбанкаров туохтара бааллар эбит онно кэпсээбит бу биһи просвещающий маршрут диэн тохтобулларга били цитаталары оҥордубут диэн кэпсээбитэр наһаа интэриэһиргээбиттэр эбит то этэргин итинник социокультурнай проекттары оттон куораттарга Россия араас куораттарыгар оҥороллор эбит үбүлүүллэр эбит онтон булан уопсайынан бу номохтор тустарынан биһиги саргыбытыгар оннук идеялаах этэ кини били ИГИ фольклористика отделын үлэһитэ буолан оннугунан интэриэһиргиир дьарыктанар. Ону били опсаан хайдара холбоммута наһаа үчүгэй бэйэтэ били кэмэ кэлбит курдук оннук бырайыакпыт үөскээн тахсыбыта. Оннук дьон отой билбэт номохтору отон аҕыйах киһи оноор эллэй да омоҕой да кэбиитин туһунан номохтору хаччы билбэттэр курдук чи хомойуох иһин ол иһитин дьон эргэ билин чуолаан ыччат оҕо диэммит бу маннык бырайыагы олоххо киллэрэн Дьэ туох ханнык номохтору булан тиһэн киллэрдигитий уонна төһө уһуннаах кээмэйдээх буолуоҕай хайдах быһыылааҕый дьэ кимнээх аахтылар уонна бу номохтору Ото бу номохторбутун булаана отут сахалыы номох диэн толкуйдаан бэлэмнээтибит. Кэллиэгэм бу гуманитарнай чинчийии институтун үрдүкү научнай үлэһитэ, эмиэ билим наукатын хандьыдаата Айталина Ахметовна Кузьминаны кытта иккиэн кыттыһан отут номоҕо оҥордубут. Ону хайдах эрэ судургу соҕустук ылыммыппыт. Онтукабыт дьэ үлэбит олус уустук эбит уонна ыарахан эбит бэйэбит билбэккэбит киирэн биэрбит эбиппит. Уонна дьэ бу отут номоҕу оҥорон баран маны нууччалыы тылбааһын оҥордулар. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет университеттан Васильева Акулина Александровна уоннаттан уус-уран тылбааһын Яна Угарова оҥордо дии. Аха биһиги бу саха тыла 400 хамсааһын халайааччыта. Аха онтон буолана бу отут номоҕу тоопсайынан били наука үлэһитэ буоларым да быһыытынан уонна наардабыл оҥордубут диэххэ. Ол наардабылга түөрт бөлөх тахсан кэлэр эбит. Бастан туран бу ытык сирдэр диэн. Манна бу дьэ Туймаада хочото, Өлүөнэ эбэ бэйэтэ олус туспа ураты үһүйээннээхтэр эбит. Ытык хайалар, бу соҕурууҥҥу ытык хайа, хотугу ытык хайа, Сайсары эбэ, Чочур Мыраан, бу Туймаада күөллэрэ диэн һэ. Онтон иккиһинэн буолана ытык өбүгэлэр диэн. Манна бу аан бастаан дьэ бу Туймаада хочотугар кэлэн олохсуйбут биһиги ытык өбүгэлэрбит Омоҕой Баай, Улуу Хоро, Эллэй Боотур, Тыгын Дархан. Онтон үсүһүнэн бу историческай личностар манна холобурун Иван Иванович Крафт, бу Анна Бестужева буоллун, ити Романовка таа кыргыһыы атын ытыалаһыы кыттыылаахтара буоллуннар, Шергин шахтата, Шергин туһунан буоллун. Ону таһынан бу историческай миэстэлэр диэн. историческай хирдэр. Ото холобурун те дьэ биһиги Ленин болуоссата билиҥинэн республика болуоссатыгар урут көрдөөх көстүүннэй турбут эбит. Аха, гостиный двор. Аха, бу куруһаала көрдөөх көстүүннэй бу саха сиригэр биир бу кырдьаҕас Дьокуускай куорат биир хаамай атыы-эргиэн олох туга диэх хоһоби оргуйар киинэ буоллаҕа дии. Оннук үлэлээн хамсаан турбуттар эбит. Холобурун биһаны билбэппит дии. Оттон тинник олус интэриэһинэй номохтору биһиги түмтүбүт. Ото бу номохтор буоллаҕына номохтору бу хомуйан аан бастаан түмэн чинчийэн саҕалаабыт дьоннор биһиги бу саха норуотун чулуу дьоно Платон Алексеевич Ойуунускай, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, бу Сэһэн Боло, Эргис курдук бу чулуу дьоммут буолаллар эбит. Ол курдук бу 1935 сыллаахха бу Саха сиригэр маҥнайгы научнай институт тэриллиэҕиттэн бу институт директора, бастакы директора Платон Алексеевич Ойуунускай буоллаҕа дии. Кини буолаана бу саха фольклорун хомуйунан хомуйуу үлэтин көҕүлээбит. Онно дьэ бу наһаа элбэх номох хомуллубут эбит. 1920 уонна 1904 сылларга. Аны ол материал ото билигин те бу Саха сиринээҕи научнай киин архыыбатыгар хараллан сытар. Онуттан 6-10-7 сылларга кинигэ буолан тахсыбыттар эбит. Ол гынан баран билигин улаханнык тарҕамматахтар диэххэ сөп. Холобурун 60 сыллаахха икки чаастаах кинигэ буолан тахсар. Исторические предания рассказы якутов диэн 95 сыллаахха эмиэ научнай кинигэ буолан тахсар. Предания легенды и мифы якутов саха диэн. Ону таһынан 77 сыллаахха Гаврил Ксенофонтов Илеядата, Березкин саха былыргы сэһэннэр уонна кэпсээннэрэ таххаллар. Ол кэнниттэн били хайдах эрэ били оҕоҕо ыччакка өйдөнөр тылынан оҕо ыччат ылла даҕаны наһаа үчүгэй били ойуулаах иллюстрациялаах кинигэни булан ылан аахпат эбит. Инник ханааттан уонна бу хайдах эрэ гынан бу номохтору бу өбүгэлэрбит мунньан аҕалбыт баайдарын бу бүөбэйдээн хас эмэ үйэ тухары нарылаан чочулаан чочуйан аҕалбыт баайдарын биһи бу билиҥҥи үйэ ыччатыгар хайдах тиэрдэхпитин сөбүй диэн санаанан хаалаттардыбыт. Ыччаты угуйар, интириэһиргэтэр сыаллаах буоллаҕа дии. Онно онно ол аудиогид курдук холобура бырайыак аха үчүгэй ити ханаага олорон Оны же республикабыт биллэр көстөр дьонноро бу хас биирдии номохтору аахтылар ди. Кимнээх аахтылар? Онто уопсайа ити харгалаан кэпсээбитин курдук отут номох, ону өссө биитин отут номохпутун тылбаасаатахпыт биһи уопсайынан били икки тыллаах тугу эйгэни тэрийэ сатыырбыт да үлэбит оннукка Сигэнэр. Аха, ол иһитин былаанынтан отут номоҕу сахалыы биһиги онтон уопсайан Дьокуускай куорат олохтоохторо аахтылар барыта араас омуктар, араас итэҕэллээх да идэлээх, хаастаах да диэххэ сөп дьон кыттыыны ылла. Манна То бастатан туран Саха театрын артыыстара, нуучча театрын артыыстара, Холбан Анатолий Павлович Николаев наһаа үчүгэйдик ытык хайалараахпыт аха. Онно отой наһаа сөхтүм мин нуучча театрын артыыстарыттан кинилэр буллаҕына отой уопсайан били туох буллаа дьэ дьоҥҥо таххар буллахпыт чи ой дороолорум мин аа бу кисэтирэр баһалсы маннык бурдук номохтору олоххо киллэрэн эрэбит ааҕыккыт туо диэн көрдөһүбүтү Отой алы гыммаккалар бары сөбүлэһэн сөп. Нуучча театрдарын ыччата наһаа үчүгдүк бу оҕолорбор Тихарскай Илья Данилевскай турар дии. Отой хахылы били туохтар биһи бэйэбит бастаан проекттар маннык тиһэн ааппыт. Ну холобура омоҕой диэни омогой диэбэккэбит именно ҕыннан иин аахтырыахпытын баҕарбыт. Ону эмиэ онно ынырык кыһалланнар игин үчүгэй байтык аахпыттара. Тан НВК саҕаттан элбэх киһи кыттыбыт Олег Олегович Марков, Талбан, Олег Колесов, Анна Кириллина итинник тоопсанын биһи били туох сыһанатахпытчы кэдьикти дигэн профессиональный дикторын ырыахпытын сэбэтэһэ киме бэкэлэн биири били бартын ааҕан кэбиһэрин курдук ол гынан баран инник бээлэрин тон били номохторбут оттон инник курдук биллэр дьон убаастыыр, таптыыр дьонун куолаһынан аха бары эйгэттэн араас блогердар баар этилэр. Хаамай кырачаан ким Айына Кожурова кыттыыны ылбыта. Спортсменнар Василий Егоров аахпыта. Чэнник хас саҥаны эйгэттэн ити курдук дьону көрдөһүмүт. Холобура ким кыттыыны ылбыта. Нурудин Магомедов диэн манна били мусульманнар түмсүүлэрин туохтара кэнтиэ кутуча аха политиктар даҕаны Садана Сентьева аахпыта мэр бэйэтэ Евгений Николаевич эмиэ бэйэтэ аахпыта онно курдук чэ элбэх ба алтон элбэх киһи кыттыгастаах алтон киһини аха хуламмыт ата бырайыга буолла дии ото бу маннык бырайыак олоххо киирэригэр дьэ туох ханнык хамсааһыннар буолларый олох түргэнник хадыр тэтимнээх оҕусту киирдэ быһылаахтар оннук аха бу отун эти кэпсээбитим курдук ВПРФ интэриэһиргээн кининик социокультурный проекттары олоххо киллэрэргэ диэн үбүлүүр эбит куорат дьаһалтатын кытары уонна ити квартал труда буолан бииргэ тэҥҥэ үлэлэһэммит бу бу суол диэн опсайын улахан проект ол чэрчитинэн икки икки улахан проект диэххэ биирэ бу биһи номохтор туймаада номохторо биирэ буланна Дьокуускай Якутск глазами водителей диэн куорат ахан оннук икки проект курдук онно бу уопсай аата суол диэн биир холобура истэр мин аудио тугум аудиом хас мүнүүтэлээх буолуоҕай холобура ити тохтобулга олорон эрэ мин куйаарбын баттаатым таамай кылгас тиэкис үс мүнүүтэ устата ааҕыллар таһаамай уһун тиэкис ити ытык хайалар тустарынан тиэкис хэттэ мүнүүтэлээх этэ музыкалаан игин били киэркэйэн художественнай курдук буоллаҕа дии ол иһитин тэһин оннук уһун соҕус буолбут оччотугар ити сайтка ити олох QR кодунан эрэ маннык сигэнэн киириэхпин наада дуу билигин холобура суол диэн суруйдахпына бу интернеккэ суруйдахпын тута буланлабын дуу билигин хаҥа бүгүн сүрэхтэниитэ буолаары турар ол гынан баран Онтон опсан тарҕанара үчүгэй буоллаа дьэ хас биирдии киһи хаһан баҕар оннук QR коды эккирэтэ сылдьыбакка. То QR кодтар куорат ити кыһыл автобустарыгар баар буолуохтара ол онно Мира Аргунова били уруһуйдаабыт хартыыналарын иин кытары тэҥҥэ сигэлэр баар буолуохтара ол гынан барантан биһи Холобура, баҕарар киһи киирэн тан Яндекстан да буоллун, онтон Элитрестан да буоллун, дьиҥинэн истэрэ ааҕара да буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Тэтэргинти дьиҥинэн били истэр эрэ буолбатах, киирэн эмиэ хахалыы эбэтэр нууччалыы ааҕыахха сөп буолар. Ити Мира Аргунова уруһуйдарын эмиэ этиэххэ. Ханна баарый? Уонна ити номохторунан кини анаан менен уруһуйдаабыт. Кини анаан менен отут номоххо ити курдук уруһуйдаабыта. Быйыл быыстапката. Олус түргэнник сайын устата уруһуйдаата дии. Уонна оттон бу быыстапката атырдьах ыйын ортотуттан хаҕалаан балаҕан ыйын сүрбэ китиэр тылы үрдэл үргэл арт галереяҕа ааспыта. Олус үчүгэй быыстапка уонна манна бу номохторго номохтор ис хоһооннорунан ол сюжетынан уруһуйдаммыт уруһуйдар хартыыналар ону таһынан бу куорат историятын кини бу куоракка аһаҕас халлааҥҥа олорон бу көрөн олорон уруһуйдаата онон олус интэриэһинэй хайдах эрэ сылаас тыыннаах уруһуйдар диэн саналаабыппыт ону уруһуйдары эмиэ дьон-сэргэ автобуска көрөр буоллаҕа дии Ото уопсайынан номох истэн даҕаны киһи номоҕо ылынар көрөн даҕаны ылынар уонна ааҕан даҕаны ылынар. Бу номох хаамай уникальная уратыта итиннэ буолар эбит. Уонна бу биһиги элбэх учуонайы кытта манна тон элбэх научнай үлэҕэ тирэҕирэн хоруйдубут ээ. Ити тон хоруйдубут болу да литературнай адаптациятын оҥордубут. Бу холобурун куорат историятын үөрэтэр учуонай, наука кандидата Пантелеймон Пантелеймонович Петров үлэлэрин хаста монографиятын көрдүбүт. Бу Андриан Афанасьевич Борисов монографиятын көрдүбүт холобурун уонна эрдэ бу куорат историятыгар аналлаах элбэх кинигэни көрдүбүт. Онон буолана били бэйэбит куораппыт таабырына, куораппыт кэрэхсэбилэ олус күүстээх эбит. Биһи буоллаҕына хоро-хорохтор бу куораты куорат историятын интэриэһиргээбэт да дьоннор оттон бу туох дии дьаллар буоллаа дии бу куорат асфальт уулуссалаах бетон дьиэлэрдээх диэн дьиҥинэн буолана барыта наһаа элбэх дириҥ историялаах холобурун ытык хайалары биһиги билигин Табагинский на Кангаласский мыс диэн диэн аттыыччы. Смотровой площадка эрэ курдук ханыыбыт дии. Дьиҥинэн оннук буолбатах эбит. Холобурун ти соҕурууҥҥа ытык хайа диэн олох сахаҕа аан бастаан олох Ити историята барта баар. Историята барта баар. Аны туран холобурун ти биир номоҕу хуруйаарыбыт биһиги отут номоҕу отут варианы ааҕабыт хэп. Аны туран били фольклор көрүҥүн быһыытынан кини хастаҕаны араастык кэпсэнэр, хас даҕаны араас көрүҥнээх. Онтон биир наһаа интэриэһинэй этиини булан ылаары 34 номоҕу ааҕабыт. Онтон хаама интэриэһинэйин булан ыламмыт дьэ олох көмүһү булбут курдук үөрэбит. Аны туран буолан номохпут наһаа үчүгэйдик курдук ырыа курдук ааҕыллыахтаах эбит. Аахтаххына ханна даҕаны иҥнибэккэ эрэ кудуччу ааҕылларын курдук. Онон буллаҕына туох этэй барытын били кылааккайдаан хаста эмэ уончата ааҕан сыымайдаан этиилэрин сааһылаан чочуйан биэрэҕин. Тонна били мен аха тохудук болохтаах буолла. Ото историческая справка курдук. Те холобура кыжы ханнык эрэ дата бар, ол гынан ото ханнык эрэ кулун тутар 5 күнүгэр баннык аллаахан я курдук. Оны биһи именно номох тугун биэри хатааппыт били. Бэте он таабырыннаах курдук. Уонна те этэргит курдук народ кэпсиир буоллаҕа. Народ бэйэтэ кэпсиир Дьокуускай куорат араас эйгэтин үлэһиттэр бары народ кэпсиир, народ кыттыһар диэн хадыр өйдөбүллээхти. Биһиэхэ истээччибит эрийэр. Наушникпын кэтиэххэ уонна истиэххэ диэ. Алло. Саргылаана Мегитар. Стебейт, дорообо. Дорооболорун. Дорооболорун. Кэпсэтиибитин истэ олоробун. Хараттан Харитонов. Ити уопсайынан бу куораты куораты аан маҥнай көрбүт ити император тайный советнига Гончаров, Иван Гончаров диэн киһи кэлэ сылдьар. 1805 сыллаах. Онно ити куорат иин туһунан, куораты килиэбинэн кимнээх хааччыйа туралларын, иҥин туһунан үрдээн тириэнэй суруйуулара баар ити фрегат Паллада диэн иккис туомугар. Ону оттон дьиҥинэ то куоракка бурдук ыспаттар буолла. Бурдугунан бу саха дьоно бурдугу ыһалларын, элбэҕи ыһалларын уонна хаччыга туттаралларын, ити переселенецтэри аһатыы иҥин туһунан үрдээн тренер материаллар бааллар. Олору ити эмиэ интириэһиргиэ этигит. Бу 1937 сыллааҥҥа дылы эмиэ бу Мэҥэ Хаҥалас Моорус суолукка ити туох баар улахан да улахан ыскалааттар. Аха, сөп. 200 тонна киирэр. Аха. Онтон Хөп, аха, истээччибитин өйдөөтүбүт. Оччотугар оттон аха. Ата биһини били номохторбут Туймаада номохторо булла дьэ онно биһи харгалаана түөлбэлэр номохторун эмиэ билэмнээбит этигитти ол онно как раз балаан ити марха диэкки ити туохтар олорбуттар ол туһунан көһөн кэлбит дьон туһунан эмиэ ол туһунан онно эмиэ номоххо ахтылан ааһар кылгастык ол гынан били биһи туохпутун 30 буоллаҕа дии онно булан хаамай хаамай дигинен то конечно историябыт бу 400 сыл тухары биһиэнэ киэҥ адьаха кэпсээнэ Ото билигин дьон кэрэхсэбилин ылан кырдьык дьоҥҥо сэргэҕэ бу маннык наада эбитти историяны сэгэтэн көрдөрөр ыччакка дьоҥҥо сэргэҕэ историяны бу маннык интириэһи көбүтэр холобура маннык бырайыак кырдьык даҕаны олус кэскиллээх эбит өссө маннык оттон төһө баҕар өссө кэҥэтэн дириҥэтэн биэриэххэ сөп буоллаҕа дии бастакы холонуу курдук Дьиҥэ киһи наһаа интэриэһинэй элбэх баҕайы билэр эбит сөп. Холобура мин бэйэм Хаҥалас Качакат нэһилиэгиттэн дьэ быйыл Семен Петрович Барашковка булуска туох оҥорбуппут маннык стенда курдуктар иһит информационный онно була ари ол биир номоххо уһула ыртахпына иһиттэхпинэ ити Ярославскай түмэлин тутуутугар манньаттаах уолан Семен Петрович Барашков харчы бырахсыбыттар эбит диэн ол хаҥа билэн ол ол үбүлээбиттэр аха ол онно ол стендаҕа ол информацияны эмиэ киллэрбиппит холобур. Биһи ааспыкка ити чочур мыраанынан хайатынан маннык эмиэ үһэ чыпчаалы да байбыппыт уонна оннук дьэ били маннык хааман иһэммит туохха түбэспиппит офтальмологическай тэрилтэ быйыл үбүлүйдээх 100 сылынан маннык олорор сир смотровой курдук оҥорбуттар эбит онно хастаан скамейкалаах сэргэ туруорбуттар уонна буоллаҕына часовня турар бу крафт киэнэ дьиҥнээхтии бу турбут миэстэтигэр сүргүтүллэн оҥор епархия үбүлээн аха турбут эбит сөп онно холобура кырдьык итиннэ тиийэн баран холобура ити эһи аудиоҕытын истэрки олоҕо үчүгэй буолахан историяны Чочор муран опсайынан наһаа үчүгэй номохтордоох. Ити олох Тыгын Дархан хаҕаттан ити кини сюжетнай линиятын кытта хитимнээх номохтор буолаллар. Ону холобурун дьэ бу бу Тыгын Дархан үс иҥэһинэн мииниллэр араҥас абытай диэн аттаах эбит. Ону кини дьэ ыраах походка били байыаннай сырыыга бараары гыннаҕына эрдэттэн билэр хэрэйэр эбит бу аат уонна хэттэ күн инниттэн тахсан дьэ чочур мурааҥҥа баанар эбит бэлэмнэнэр ыраах айаҥҥа бараары уонна оттон бу чочур мурааҥҥа Тыгын Дархан тапталлаах уола Кэрэмэс туһунан эмиэ хомотолоох номох баар. Кинини били олус күүстээх киһи буолан тахсыа, олус күүстээх боотур күүһүнэн бар, саханы бартын баһыйа диэннэр өлөрөн кэбиспиттэр эбит холобурун. Итинник номохтор иҥин наһаан интэриэһинэйдэр. Ону киһи били билбэт киһи биллэҕинэ бу хараҕа арыллар курдук буолар буоллаҕа дии. Оннук ээ. Онно холобурун ти үрүҥ күөл туһунан биһи билигин туох диибит Белое озеро авторынок эрэ курдук аныбытта, рынок эрэ курдук. Оннук ассоциация бар ди. Дьиҥинэн болаан этиннэ Тыгын Дархан кыстыга бар эбит. Оны кини онно төрдөн ыанньыксыттаах, төрдөн бостуктаах, наһаа элбэх үүтү били ыыр буоланнар үүттэрин тобоҕун күөлгэ куталлар эбит. Ол иһин үрүҥ күөл буолбут. Аха. Дьэ, наһаа үчүгэй. Оччотугар бүгүҥҥүттэн хаҕалаан Дьокуускай куорат олохтоохторо кыһыл автобуска тахсаҥҥыт дьэ Туймаада номохторун сигэни баттааҥҥыт истиҥ, кэрэхсээҥ уоннуттан үгүһү билиҥ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ барҕа махтал. Бүгүн сүрэхтэниитэ буолар. Үлэ кыбаарталыгар дьэ түөт-түөт чаастан дьон сэргэ кэлиэххитин сөп. Билигин тылга сугуйук. Аха, дьэрэ, ыччат тыллыга биирибитин салгыыбыт. Ол курдук билигин ыччат дьон түмсэ түһэн баран дьэ өрөбүл күннэргэ бу Туймаадабыт ытык сирдэринэн, ытык хайаларынан, ытык мурааннарынан, ытык суолларынан дьэ хаамарын-сиимэрин, чэбдик салгыҥҥа сылдьарын олус диэн сөбүлүүр. Ол ыччат туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Оннуттан инньэ эбэн өссө Туймаада номохторун хачайдаан ылан историяны кытары биһиги билистэхпитинэ, биллэхпитинэ өссө үчүгэй буолуо этэ дии. Онон дьэ билин кэпсэтиибитин салгыыбыт. Ыччат айылҕаҕа хаамарын сөбүлүүр диэн тиэмэнэн кэпсэтэбит. Хаамыыны тэрийэр, көҕүлүүр Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын институтун культурология хаапыдыратын кабинетын сэбиэдиссэҕэ ийэ, уһуйааччы Марианна Семенова. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, дьэ Марианна бэйэҥ ото бу үөрэх эйгэтигэр үлэлиигин, маны сэргэ бу айылҕаҕа сылдьаргын, дьэ хайалары да байаргын, онно бу күһүҥҥүттэн саҕалаан биир санаалаахтаргын, ыччаты түмэҥҥин айылҕаларынан чүөбэтэх хаамар сиимэр буоллугут дии. Бэйэҥ тускунан кэпсээ билиһиннэр, бэйэҥ оттон буһа туртаата Эльбрус хайатын дабайбыттааҕын дьэ, ол онтон аҕалыахха. Так, кытта билиһиннэрбиттэрин курдук Марианна диэммин, бэйэм Уус-Алдантан төрүттээхпин, Мындаабы дэриэбинэтиттэн. Онно улааппытым, үөскээбитим, өр күҥҥэ олорбутум, Бороҕоҥҥо үлэлээбитим уонна бу 2016 сылтан куоракка көһөн кэлбитим. 2023 сылтан университекка үлэлиибин уонна 2023 сылтан дьэ күүскэ үлүһүйэн туран бу хаамынан дьарыктанабын. Бастаан утаа дьүөгэлэрбин кытта хаамар этим, оҕотоҕун сылдьааччыбын, онтон сорох ардыгар били кыргыттарым табыллааччылара оһох, бииргэ хаама тахсааччылара оһох, ол иһин буллаҕынан быйыл сайын миэхэҕэ туох кэлбитэ. Идея били бэйэм бэйэбэр сөптөөх дьону мунньаммын, маннык айылҕаҕа хаамар түмсүү тэрийэр эбиппин диэн. Ол онтон саҕаламмыта. Бу этии буоллаҕынан миэхэҕэ бу хайыҥҥаттан тоҕо эмискэ оннук көтөн түстэ диир буоллаххытынан ити эрки курдук Эльбруска сылдьыбытым. Онно акклиматизация диэн эбэһээт ааҕан хайаҕа тахсаргар ол онно тахсаргар дьэ маннык элбэх элбэҕи хаамаҕын. Ол хаама сылдьаммын күүскэ сөбүлээбитим. Онтон кэлэн бараммын ол күһүн оннук тэрийэргэ санаммытым түмсүүнү. Оччотугар бу кэнники сылларга хаамыынан дьарыгырдаҕын дии. Пандемия кэнниттэн диэххэ. Олох айылҕаҥ ыҥырар. Айылҕам ыҥырар. Сөбүлүүрүн. Өссө хоҕотох кытта олох бэйэҥ бараҕын. Барар Оттон урут бастаан оннук барар этим, оттон кэнники ону сылдьарбын тохтоппутум. Уонна дьэ баҕалаахтар дьэ төһө элбэхтэр эбиттэр. Ой, аан бастаан били социальнай ситимҥэ таһаарарбар 16 кыз суруттарбыта. Онтон Бу күһүн дии? Бу күһүн бу балаҕан ыйын алта күнүгэр ыҥырбытым буолар диэммин. Аха, биллэрии таһаарбын кэннэ 16 кыз суруттарда, 16 кыыһыттан 9 кыыс кэлбитэ. Аха, онтон аныгыскытыгар быллаанан толкуйдаан көрдүм. Бу биһи дьахталлар барахсаттар дьиэтээҕи эбээһинэспит наһаа элбэх эбит. Ол иһин хороҕор табыллыбат буолан хаалар эбит диэн санаа киирбитэ. Ону кытта били эр дьону эмиэ ыҥырар эбиппин диэммин толкуйга түспүтүм. Аха, иккис хаамыыбар били эр дьоннор эмиэ кыттыһыннарар санаа кэлбитэ. Ону иккис хаамыыбытыгар 12 буолбуппут. Олубура түөрт уол кэлбитэ. Уоннаҕата аҕыс кыыс буолан сылдьыбыппыт. Маршруккут хайдаҕый? Бу манна холобура хаама барарга олох хаһан даҕаны били хаамыынан дьарыктамматах, били олох бастакытын барааччылар эмиэ бааллар дуу диэн. Бастакытын барааччылар элбэхтэр сөп. Бу үһүс, төрдүс уонна бэһис хаамыыбытыгар элбэх оннук киһи кэлбитэ. Онно хадыр били Наһаа оннук уһун расстояние барбаппыт. Тэттик соҕус кылгас соҕус туохха хаччабыт. Холобура, чаһамай улааппыта 17, 15 километрге барабыт ыраахха диэри. Холобура, ааспыкка Куллаты иһириттэн орто дойдуга ыла хаампыппыт. Онно уопсай 15 километр буолбута, түһүүлээх тахсыылаах. Бастакытын хынжааччылар эмиэ бааллар этэ. Дуоһуйуу бөҕө дуоһуйбуттара, астыныы бөҕө астыммыттара. Кинилэр үөрбүттэрин истэр, көрөр үчүгэй баҕайы санааларын үллэстэллэр, игин били бэйэбит группалаахпыт социальнай ситимҥэ. Онно уһуруйаллар, хаартыска ыыталлар. Үчүгэй баай көрөргө. Оһоҕотохтуу кэлээччилэр бааллар дуу, кимнээх кэлэллэрий ордук хаама сиимэ? Соҕотохтуу кэлээччилэр бааллар, уолаттар да бааллар, кыргыттар да бааллар. Холобура, группа аҥаара соҕотохтуу булааччылар, сорохтор былаана били икки булан кэлэллэр, кимнээх эрэ дьиэ кэргэнинэн кэлэллэр. Ото бу маннык хаамыыны тэрийэргин төһө билээтиҥ? Уонна манна сылдьарга холобур хаччы тайын хуох буоллаа. Ким да хаччы төлөөбөт. Ким да хаччы төлөөбөт. Мээнэ барыахха, аргыстаһыахха бары бииргэ айылҕаны көрүөххэ, истиэххэ диэн дии. Ото ты история чааһыгар холобур ити бу билигин аҕай кэпсээтилэр дии бу маннык барыйык баар. Бу холобур дьэ хаамар ити куллатыҥ историятын буоллун дуу дии. Итинник киһин кэпсэтиилэр төһө баалларый? Уонна итинник идеяны эн туһаныаҥ этэ дуу диэн холобура. Бастаан ол били балаҕан айын алта күнүгэр тэрийэрбэр оннук диэн санаабытым. Киирэммин аахпытым, үөрэппитим. Оттон бэйэм оннук историк им буолбатах буллаҕым дии, олох маннык дириҥник билбэппин. Маннык истэн эрэ ким эрэ кэпсээниттэн, хантан эрэ кырта быстан ойдон эрэ үөрэппиттээхпин. Ол иһин били үчүгэйдик билбэт буоламмын бастаан тэрийэрим хаһана киирэн аахпытым, баҕар кыргыттарга кэпсиэм диэммин. Кылгастык кэпсээбитим. Онтон холобура ити билигин аайы эппиттэрин курдук холобура ити идеяны холбуурбут буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ холобура дьоҥҥо туһалаах даҕанан холобура бэйэ холобура боростуой дьон боростуой норуот диэбиккэ дылы историяны үчүгдүк билбэт буоллахпыт дии Бары араас эйгиттэн ханна үлэлиир кыргыттар уолаттар дьэ кэлэллэр эбитий ону ин билсэҕит билсиһии көрсүү ол сана хайдах барарый маннык хас эрэ чааска көрсөҕүт уонна Тон биһиэнэ боростуой оҕосу. Бу чааска мустабыт диэн биир сири этэбин. Бары ол сиргэ кэлэллэр. Бастатан туран кыра маннык инструктаж курдук барар. Бэйэбин билиһиннэрэбин. Онуттан бириэмэбит наһааннык ыгыма суох буоллаҕынан били билсиһэбит, ааппытын суолбутун, онтон туох дьарыктаах хатыытын диэн оннук сиһилии хайаабаппыт. Хаама сылдьан маннык ча биирдиилээн кэпсэтиэхпитин сөп. Онно бүтэһигэр хайдар иһин биир бары чугасыһан хаалаллар, онтуката да суох тиийбит курдук. Чөй байыннык. Онто ти хайаны дабайыы чааһыгар Эльбруска эргиллэн тиийдэххэ хайдаҕай дьоттон инник хаамыыга сиимэргэ биллэн турар эт-сиин өттүнэн дьарык наада буолуу ити акклиматизацияны ааһаргар де бэйэҥ уопсайынан туруккун доруобуйаҕын аскар үөлгэр буоллун де холобура бэйэҥ бу преподавательгын университетка үлэлиир киһи буоллаҕын де ити активнай көхтөөх эйгэҕин холобура бэйэҥ хайдах туруккун тупсараҕыный Ай, турукпун тупсараһын диэн. Ото мин бэйэм уопсайынан спортивнай оскуолаҕа үөрэммитим үһү. Спортивнай оскуоланы бүтэрбитим. Рукуруккуттан бэйэм оннук дьарыктанабын спордунан. Холобура да мындаба Бороҕон биир нэһилиэктэр. Ол иккирдэ расстояниета холобура иккилиин километр нэһин биир кырдахпыттан хаама үөрүөхтээхпин. Манна да куоракка кэһэн кэлэн бараммын спорпун олох тохтоппотоҕум. Онто Эльбруска таххар хаҕана хааскыттан хаҕалаан сүүрэн саҕалаабытым. Сүүрэн саҕалаабытым. Онутун спорт чааһыгар кыһынын эмиэ сылдьабын тренажерный залларга. Ото кыһыҥҥы кэмҥэ дьэ хаамыыгын хайыгыный? Кыһыҥҥы кэмҥэ оттон бэйэбит чугас табаарыстар буолан арааската хаамарбыт буолуо. Тоҕо диэтэргин ылдаҕынан ол тоҥуу хаары киһимээни кэһэ-кэһэ хаампат кыайан. Аха. Ото бу аҕыйах хонуктааҕыта дьиник эн былааннаабытын курдук буолла дуу, эбэтэр ханаабыккынаҕар элбэх киһи бу кыдьык хаамыан сиимиэн айылҕа сылдьыан баҕарар эбит дуу, сен хайдах туох толкуйдаах сылдьаҕыный? Мин бэйэм дьиэһини тахы кэтэспэтэҕим. Итинник тарҕанан хаалыы диэммин. Уонтан тахайым буоларбыт буолуо диэммин наар былааннааччыбын өрүүтүн хас биирдии хаамааһыҥҥа. Онтон ити ааспыт биллэрииттэн саҕалаан отуттан таха киһи уруттарбыта. Онтон бу ааспыкка бу бүтэһик хаамыыбытыгар биэһин биир буолан сырыттыбыт. Инник тарҕанан хаалбытыттан наһаа соһуйдум. Бэйэм социальнай ситимҥэ группабар бастаан 16 киһи этэ, онтон төрдөнтөн тахсыбыппыт, билигин 200-тэн тахса киһи бар. Оттон инник дьон хэргээ ди ыччат ыччат дьон дии. Отуччалаах дии. Отуччалаах, отут иһинэн таһынан сылдьааччылар тоҕо наһаанньык айылҕаҕа сылдьыы дии. Тоҕо наһаанньык талаһыы баар буолла дии саныгыный? Эн бэйэҥ санаабар. Мин бэйэм санаабар дии. Мин бэйэм санаабар хайдах эрэ били дьон көрүүтэ, истиитэ, олоххо сыһыана уларыйбыт курдук. Ол иһин били киһи айылҕаҕа тардыһара күүһүрбүт уонна били кризис тридцатилетие диэн баар дии. Холобура, эн ханна даҕаны ол эдэр оҕолору кытта түүҥҥү кулууптуу да барбаккын, холобура да һин биир тугу эрэ дьарыктаныаххын баҕараҕын. Уопсайынан психология чааһа буолуо дии саныыбын. Айылҕаҕа тардыһыы. Отут сааһыттан саҕалаан. Мин эмиэ холобура урут интэриэһиргээбэт этим, бу кэлин интэриэһиргиир буолбутум. Аха. Уонна дьэ бу хаамыы сиимии кэнниттэн холобура өрөбүл күннэргэ бэйэҥ былаанныыр буоллаан дии. Аха. Ол кэнниттэн оччотугар билигин нэдиэлэ ахсын хаамаҕыт дуу, көтө-көтө дуу хайдах буоларый? Оттон хайдах табылларынан эрээри неделя айы ыыта сатыыбын. Холобура Эн бэйэҥ очоҕун неделя айы хаамаҕын. Аха. Неделя айы хаамабын уонна тобунорукка массовай холустук неделя айы ыыта сатыыбын. Аха, улахан оҕустук хаҥарыха дииллэр. Оттон таҥас сапчааһыгар хайдаҕар? Холобура ити хаҥалар бааллар диэтиҥ дии. Аха, таҥаска хапка хайдаҕай техника безопасности эми ыытабын диэтин дии. Буха туртаабыта холобура хаардаабыта эмиэ даҕаны ириэрэ турар, халтыраан да ити түһүүлээх тахсыылаах иһин миэстэлэргэ итинниккэ иһин холобура эппиэтинэһин тэҥ хүгэҕин дуу ити дьаачылары бэйэлэрин бэйэлэригэр. Оттон дьигинэн хим биир эппиэтинэһи хайра чааһыгар бэйэм сүгэр курдук буолар буоллаам дии. Тоҕо диэтэргэ мин көҕүлээччи буолабын, мин ыҥырааччы буолабын. Онтон эмиэ даҕанан ылан көрдөххүнэн мин холобура бу дьоно да суох хаамыахпын сөп этэ буоллаҕа дии. Ол иһин били кыттыһааччылар иһин биир ону өйдүүллэр. Мин оннук гид даҕанан, проводник даҕанан организатор Туров да буолбатахпын холобура да ону өйдүүллэр. Мин били дьонура мунньарчы киһи буоларбын. Ол иһин ол өттүтүгэр эмиэ таһын үчүгэй курдук. Таҥас сап чааһыгар буоллаҕынан бастатан туран биһиги атах таҥаһын күүскэ көрөбүт. Уонна били дьоҥҥо быһааран этэ сатыыбыт үчүгэй атах таҥаһын кэтин диэммит. Уонна холобура халлаан тургуттан эмиэ көрөҥҥүт сөптөөхтүк таҥнаһатаан диэммит быһаарабыт. Трекинговай халтарыйбат бачыыҥкалары кэтин диэн сүбэлиибит уонна эбиһээт били палкалаах дьахтар наада диэммит. Палка миэхэ да? Палка үчүгэй диэн били атахха нагрузканы хайыр. Аччатар. Аччатар. Уонна баллаанан түһүгэ тахсыыга олус туһалаах. Онтон ты билигин элбэх киһи массыыналаах дии. Ылан көрдөххө, үлэҕэр массыынанан кэлэҕин, үлэҕэр аҕыйах хардыыны оҥорон баран олороҕун, онтон эмиэ тахан массыынаҕа. То хампат киһи элбэх дии. Хампат киһи элбэх эбит буолан көрдөххө, баҕалаахтар наһаа элбэхтэр эбит сөп. Эрээри кинилэр били хайдах эрэ миэхэ табыгаһа суох, ыраах дуу, хайдары кыаллыбат деген курдук саныыллар. Онтон били эмискэ көрө түспүттэр боростуой баайдык ыллыбыттаҕынан арай барар эбиппит диэн. Онну көҕүлэнэн кэлэллэр эбит дьоннор. Инньэ диэн элбэх киһи этэр. Кыаллар эбит диэн. Кыаллар эбит, аха. Оттон хайдах киһи бэйэтин көҕүлүөхтээҕий мотивация? Мотивация. Эн бэйэҥ хайдах мотивациялыың этэй диэххэ бочоҕуна. Айылҕаҕа сылдьыыны да? Ыҥырыахха буллаа дьэ. Айылҕаҕа сылдьыыны мин холобура туох диэммин мотивациялыам этэ. Киһи айылҕаҕа арыттаҕынан өйө-санаата ынырыктык ырааһырар сөп. Олуһун диэн ырааһырар. Хайдара толкуйдуурун даҕанан атын буолар, этин-сиинин даҕанан чэбдигирэр, ыраҕын бастатан туран сүрэҕин үчүгэйдик үлэлиир буолар ол баҕас бэйэбинэн билэбин диэххэ сөп атаҕын сииҥин даҕанан быччыҥа били күүһүрэр бэйэҕэр бэйэ бэйэн туругун даҕанан олуһун диэн тупсар онтон дьэ били бастакы хаамыыттан уонна билиҥҥээҥи лыһыдьыһар дьоннор бааллар дуу уонна дьүөгэлэрим диэбитиҥ дии ол дьүөгэлэриҥ бааллар дуу диэн ол дьүөгэлэрим бааллар ол дьүөгэлэрим миэхэ уруккуттан күүскэмэ буолаллар уонна бастакы сырыыттан миигин кытта алта киһи сылдьа сыһар кинилэр миэхэҕэ хандарманы күүс уверенность уонна били спокойствие диэбит курдук хандара аттыбар дьоннордоохпун диэн аттыбар дьоннордоохпун диэн холобура Михаил диэн уол баар Диана диэн кыыс баар Полина Маша Ксюша Алексей диэн тимин доҕотторум буолаллар хаҥа билистибит бу хаамы биһигини холбоото билин команда курдукпут. Билигин хоторунан ханна ханна мит барар былаан бар дуу диэн. Оттон бу өрөбүлгэ пока маршруппун толкуйдуу сылдьабын. Эрээри табаарыстарбытын кытта баҕар 33 мыраана диэн аатырбыт ыарахан маршрутка барахпытын баҕарабыт. 33-тэ тахсаҕын, 33-тэ түһэҕин. Уопсайа 27 километр хаамаҕын. Ону былаанныыбыт. Даҕанан хайдах буолар? Билигин дьон хаамыан наһаа баҕарар. Ону көтүппэккэ, холобура бу неделяҕа эмиэ массовый хаамын, аха чугастааҕына массовый хаамын тэриэхпин баҕарабын. Ханан хаджабын отто толкуйдуубун. Сөп. Оттон чоона эйиҥ холобура бу Марианна Семенова диэн суруйдулар даҕаны холобура булуохтарын сөп уонна эн хаамыгар оччону бөрүбүлгэ эмиэ кыттыһыахтарын сөп диэн дии. Аха, сөп. Оннуттан дьоҥҥо сэргэҕэ холобура баҕа санаа курдук этиэххэ, сүбэ курдук этиэххэ. Бу түһүмэхпитин түмүктээн Марианнаттан. Дьоҥҥо сэргэҕэ диэ. Оттон айылҕаҕа сылдьын, айылҕалыын алтыһын, наһаа үчүгэй, олус киһи үөрэр, ынньанар, күүс-сэниэ ылар уонна хаамай оттон главное айылҕабытын харыстыахха, хаамар буоллахпытына киттиппэккэ, бөхтөөбөккө үчүгэй баайдык сылдьыахха. Оннук ээ. Ону эргэсэ сноубордтуур этиҥ дии. Хаһанар эмиэ көрбүттээҕим диэххэ. Сөп дьонон Марианна курдук чэбдик туруктаах буолуохха уонна Марианнаҕа эйиэхэ өссө даҕаны ситиһиилэри дабайыылары, элбэх дабайыылары баҕарабын уонна бэйэҥ холобургунан бухлара кэрэ, нарын, көрдөххө олох били чараас баҕай эрээри олох сиһигэр олох күүстээх, хорсун санаалаах кыз иннин хоту дабайан иһэргэр уонна ханнык эмит хаамыыгар барсар киһи үчүгэй буолуо этэ дии. Сөп, онон дьэ күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит бу курдук Марианна курдук хаамар сиимэр кыргыттар уолаттар ыччат дьон өссө даҕаны үксүү турдуннар. Билигин кылгас угуйук онтон Тооку фестиваль туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэрэ, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, биирибит үһүс түһүмэҕэр үктэннибит. Бу нэдиэлэҕэ үс күн устата Тооку бэстибээлэ буолаары турар. Бу манна эһиги дьэ оҕолоргутун сиэппитинэн алтынньы 10 ахсыс күнүгэр субуотаҕа Дохсун спорт киинигэр 12 чаастан кэлээриҥ. Уонна дьэ бу улахан баараҕай кииҥҥэ Кэнсиэрт да буолуоҕа, араас квиз оонньуулар буолуохтара, сахалыы төрүт оонньуулар, оҕолорбут ойулуктара тахсыахтара. Онтон сахалыы тооко ойулугу элбэх киһи көрөр буолуохтаах. Маныаха дьэ наһаа үчүгэй минньигэс баайытык биһи оҕолорбут сахалыы хаҥарар ойулуктарын бу оҕолор дьэ хаҥарда олороллор сөп. Үлэһит оҕолор биһиэхэ кэллэр, онон дьэ кинилэри көрсөбүт. Ол курдук Роберт Мордосов Имана ойулукка табачааны саҥарар дии, Роберт. Үтүө күнүнэн. Аха. Мичээ Минкярова Токо ойулукка мичээн хаҥарар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэрэ уонна Нарьяна Антипина Иманаҕа ойулук сүрүн геройа Имана буолар. Үтүө күннэн сеп. Дьэ уонна Токо ойулуктарын сахалыы саҥардар режиссер Василий Захаров. Үтүө күнүнэн. Аха, үтүө күн буолуохтун. Дьэ элбэх үлэни оҥоро сылдьаҕыт дьэ тоһокулар дии. Ол тохтолоох үлэ барар. Олох тохтолоох элбэх ойулуктары биһи бу кэм устата көрдүбүт иһиттэбит уонна дьэ уопсайынан бу озвучка үлэтэ буоллаҕа дии. Хас биирдии ойулукка бу хас биирдии строканан дьэ бу оҕолору хаҥардаллар. Элбэх оҕону хаҥардаргы буолаа Василий? Билигин үс мультсериал уһулла турар. Онно полнометражный туох Току диэн Току Начисхан диэн мультик. Ол онно хастыы оҕону Чэ хорох хороххо почти уонча буолар буолуо хороххо араас оҕолор кэлэллэр. Марта кастинг ааспыт. Хорох оҕолор хас да мультикка кытталлар. Ол иһин иккилии үстүү чааска ыҥырыгар оскуолалартан көҥүллэтэбит хороҕор да уважительный причина курдук буоларын. Биирдэ кэлэн бараннар холобура олор хас чаас олороннор бу хаҥараллары озвучкалыыллар. Кыралар олох чэ икки час максимум булу. Лахаттар иһин киэҥник олороллор, тулуйа. Бу мичиэлээх энде хас чаас олороллору? Икки час. Оо, икки чааста дигиччи олорон. Опыттар элбэх буллаҕына өссө түргэнник ааһаллар. Олору биирдии сиэрини бүгүн биир сиэрини ааһабыт, икки сиэрини ааһабыт диэтэхпинэ бэйэлэрин хомуналлар, онно дьэ түргэнник хоругар ааһар дии. Дьэ маладьыастар дии. Ону эрдэттэн эһиги текстарын ыытан кэбиһэҕит. Хох, кинилэр уже кэлэннэр черновой озвучка диэн бар. Бастаан мин тоҕо бар мультиктарын бартын черновойдук оҥоробун. Туохтарын именно Оннук характердары иҥин хайдах этэрин бытааннык түргэнник кыыһыран ытаан күлээн оннук этэбин бартын уһулабын ол үрдүнэн дьэ оҕолору үтүгүннэрэбин. Э чоно эрдэ атын киһи хаҥарар да? Мин бэйэм хаҥарабын бартын. Э ону үтүгүннэрин. Ону уруһуйдууллар. Мин сценарий сценарий ааҕабын бу. Ону сценарий черновойун бартын аахпыппын кэннэ уһулбуппун кэннэ уже мультигын уруһуйдууллар анимациятын ол үрдүнэн. Онтон дьэ оҕолору ыҥырабыт. Ол аата бу хаҕалыныаҕыттан бүтүөр диэри эн бу оҕолорго төрүллэһэҕин. Аха. Сөп. Дьэрэ Мичиэлээҕи кытары билсиһиэххэ. Мичийэ эрдэ биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьыбытыҥ дии. Араадьыйаҕа кэлэҥҥин эмиэ кэпсээбитиҥ. Сөп. Билиэн хаһыс класс буоллуҥ? Дьэ кэпсээ. Опыттаах үлэһит киһи. Эн былаана билиэн бэһис да класска барбын. Аты тахсыс оскуола үөрэнэбин. Мин былаана айыкыһыттан аты тахсыс оскуолаҕа көспүтүм. Аха, сөп. Ти оттон дьэ манна озвучкаҕа хаһааҥҥыттан үлэлиигини? Төһө ыраатта? Иккис класстан. Оо, ырааппыт дьикти. Ханныктары хаҥарбыккыный эрдэ? Ханнык ойулуктарга үлэлээбиккиний? Три кота, Маша Медведь, уонна Тооку. Билигин Тоокуга сүрүннээн үлэ мичийэни хаҥараҕын дии. Аха. Тооку уже хас сезона болар? Уже ырааттаҕа дии, уруккуттан быһан уже Ээ, дьиэ дьиэ. Ото дьэ ыадьан иһин хаалар түгэҥҥэр хайдах буоларый? Күөмэйиҥ арай били һылайар, бүтэн хаалар иһин түгэнигэр хайдах гынан сынньатаҕыный? Арый да тохтоон иһин лаҕын да? Хайдах буолааччыный? Ото тахсааччым Ааха. Сөп дии. Чэрэ билигин Робертпытын истиэххэ. Роберт Мордосов хас класска үөрэнэҕин? Мин бэһис А класска үөрэнэбин. Ээ. Егингаҕа үөрэнэбин. Уонна бүттэ. Ото хаһааҥҥыттан дьэ бу табачаан оруолун толоро сылдьаҕын? Үһүс төрдүс класстан. Ээ, эмиэ ырааппыт дии. Бастаан бастаан биир кил. Аха. Бастаан кэлэргэр хайдах этэ? Кастингынан кэлбитиҥ дуу? Аа, кастинг этэ. Мгм. Аны тута Ааспытым, ааспытым. тута талбыттар. Хөбүлүгүн. Мгм. Кэлэн икки чаас саҥараҕын да? Хата арааһынай булааччы. Биир икки чаас иһин. Ону хайдаай төһө хылаалааҕый? Сен хылайаҕын дуу? Хороҕор сылайааччым, отто хороҕор наһаа Бу мандык озвучкаҕа үлэлииргэ хаамай дьэ туох ордук болҕомтоҕун уураан? Вниманиеҕын, болҕомтоҕун. Онто эмоциялары гынарга тох тохоос. Эмоцияларгын. Күлэн. Ыарахан буолааччы оҕолорго особенно мындык күлүү араас-араас буолар буллаҕа дии. Күлүү ытааһа да эмиэ араас-араас буолар онно өр баҕайы элбэх баҕайы дубль оҥоробут оннук бассарын хайырын курдук. Аны туран ити устан бараҥҥа тэһигэ Москваҕа ытаат дии. Онтон били бу бассар диэбиттэрин. Ол дубляһын дукыталлар. Онтон бу оччоҕуна сахалыы тооку киэннэ оччоҕо хайдах буоларый? Оо, буну бэйэбит эрэ. Ээ, бээҕит эрэ да. Ээ, бэт эбит. Очо ээ тооку бэйэбит киэнэ буоллаҕа дии. Онто ити Маша... Бэйэ ойуулуктар бартын бэйэбит эрэ ол фраза оҥоруоппут көрөн. Очону ити Маша и Медведь, Три кота деген курдуктарга хөбүлэҥ ылаат буоллаа дии. Бу былааны бэйэҕит оҥорон таһаарбыт образтаргыт, ол иһин арый да чоҕуна чэпчэки соҕус дии. Чэпчэки дии, онно определенный ким эрэ оруола бар, например, Табачан оруолугар бу Роберт куолаһа бассар эбит диэн аламмыт ини оҕолор уже определенный база курдук бар. Аны ким кимиэхэ бассарын онно Отто дьэр оҕолорбут улаатан хаалар түгэннэригэр хайдах буолар буолар? Куоластара хаҥаттан хаҥа оҕолор кэлэ Бу Робертка майгынныр куолаһа көдүүр булахатча. Блин, үс түөрт сылынан уже куолаһа дьаныыга уже дьээдьэ курдук куоластана хаалар. Чоҕоно. Улаата ди Роберт. Оттон эти бу сериаллар уже олар иэн хелдер булла. Холобура онча сезон курдук болбаттар бу. Кылгас үс үс максимум сезон ди. Хаҥаттан хаҥа мультиктар тахан иһиэхтэр. Ото ти телевизорга көстөр ди. Ойулуктар холору телевизорга иһин көрдөххүтүнэ бэйэҕит куоласкытын иһин иһиттэххитинэ хайдах көрөҕүтүй? Үчүгэй. Үчүгэй да. Хайдар маны астынаҕа тиийин да үөрэҕи оо ми хаҥарабын инди. Хайдах маннык хаҥарабын иин диэн иин эсе хайдара астынар үөрэр соһуйар булуохтааххыт да. Киэн туттуу баар. Киэн туттуу баар диэ. Аха, чэрэ билигин киммитин истиэххэ, Иманабытын истиэххэ, Нарьяна Антипина. Чэрэ Нарьянаны эмиэ эрдэ истэһэ дьыыппыт. Үтүө күннэн, мин аатым Антипина Нарьяна. Эсиилдэтэ ана. Айыы кыһатын тохсус класс үөрэнээччитэбин. Номнуо. Аха. Бу ойуулуктары хаҥардарга дубляжка мен бэһис класстан игин хыдьыбын буолуохтаах. Онтон бу озвучка диэҥҥэ мен бу Имана былырыын хайаабытыгар саҥа хайаан көрбүтүм. Олус астыммытым аҕай. Да. Олох ото үчүгэй эбит. Оннук озвучканы. Сөбүлээтэ. Бэйэҥ персонажкын аха. Ким эрэ куолаһын үтүктүбэххэ аата бэйэҥ айан таһаарар буоллаҕыҥ дии. Батта. Арыйда туох арыйда кыдьык били судургутутан биэрэр де оҕолорго үллэрин чэпчэтэн биэрэр уонна кинилэр бэйэлэрин өттүлэриттэн эмиэ хайыахтарын сөп дуу холобура. Ага, конечно, творчество. Киэргэтэн Творт бэйэтэ эбэн сабан. Туох курдук буоллаҕа дии. Аха гында оннук мен иккынан көрөбүн да дииллэр. Оннук хороҕор оннук инник кынама диибин, оннук кынын диибин, онто хороҕор этэллэр мин инник этэбин, инник этэҥ уһулан көрүөххэ онно дьоччоо көрөбүт бастаран бастыбатын. Аха. Отто дьэ билигин тугу үлэлииһи дьаатый, тугу оҥоро, туохха хүрүн болҕомтоҕутун уураһы дьаатый? Билигин таһаамай хаҥа дьылга диэри ити тоокуунна чысхаан диэн толору метрдаах мультик бытахыктааччы. Арба кинотеатрдарга. Кинотеатрдарга уже билеттер узатылын туралар буолт. Олен ыксал бөҕөтө буоланна улаан дьыбыт. Аа, дьэ улахан кинотеатрдарга олор бу саҥаларын истэбит дьэ. Хаҥа дьыллааҕы туох курдук буолар дии. Бастаан кэлэҕитти уонна туом итэрчилиилэри оҥороҕутту баар олох хаҥарбакка кэлэниин олороргут буол дии. Туора эрчиллиилэрдээххит игин дуу, куоласкын хайдах уһугуннараҕытый? Аны биир били тембринэн барыахтаах иин буоллаххыт дии. Итини хайдах үллээҕит олор бэҕэт туора кистэлиҥнэрдээххит дуу, техникалардааххыт дуу, мишиэ холобура хайдах гынаҕыный? Тугудаан кумаппын просто. Кэллиҥ даҕаны, уу истиҥ даҕаны. Уулаах иин буолаҕыт. Обязательно. Сөп. Туохтаан кистэлэҥ хуохта. Эбии тугунан дьарыктанаҕыный Роберт? Тустуунан. Ээ, сөп. Үөрэнэҕин, тустаҕын, өссө кэлэҥин манна үлэлиигин дии. Аха. Хылайбаккын бириэмэҕин бэккэ аттараҕын. Ата, сылайбаппын, хороҕор сылайааччым. Онтон арай кырдьык ити наһаа хылайар иин түгэннэригэр иҥниин хайдах былаанныгыт? Бааллар оҕолор Импиир оҕо аата оҕо. Хылайаллар, элбэх баҕайы кружоктарынан сылдьаллар быһалаах оскуолаларын Оннук тоҕо буолла. Өссө манна кэлэн уһулаллар киһэ. Кимер үҥкүүлээн кэлэр, кимер тустан кэлэр да. Дьон оло чэ кытаатыха кытаатыха олох утуйар хорохтор утуйар гыналлар. Гынан бүтэрэбит туттун дьыалабытын. Тэн Василийга улахан эппиэтинэс буолла. Оҕолору кытары тэҥҥэ олох психолог курдук тэҥҥэ. Бэйэм эмиэ маннык куолаһым хылайар аҕай хаһата хаһат маннык хаһатым да хайдах хаҥараттаары маннык кини курдук хаҥарым үтүгүннэрэ хатыбын хаста дуугул энник хаҥарым о хылайан аҕа таххабын эмоционально киһи ынырык Оннука оҕолору кытары тэҥҥүллэһэр дьэ дьыһылаалаах буолу. Өссө кимнээх бааллары төһөлбэххэ атын оҕолору кытары маннык көрсүһэҕэ тиийин дуу оҕолор. Холобура маннык алтыһыы, билсиһии диэн баар дуу? Яша бар старостин. Э, кини кими хаҥарарый? Кырсачааны. Кырсачааны. Имана диэн уйулка. Одноклассникым. Э, одноклассникын да? Аха. Кини тон хайдах бэлэмнэнэрий, кини хайдах кэлбитэй кэпсээрэ. А, кини эмиэ кастиҥҥа хайаабыта, кастиҥҥа барбыта. Ону кастиҥҥа ааспыта. Оччоҕуна бу маннык ойулукка хаҥарарга оҕолор үксүн кастинг нөҥүө талыллан кэлэллэр дии. Ордук туохтарыгар дьэ болҕомто уурааты. Билин оттон үчүйдэ хаҥарар оҕо диэн олох кырдьык көмүскэ тэҥнээх буола. Сахалыы хас биирдии дорҕооннору. Үчүгэйдик ааҕыан наада, сахалыы ыраастык хаҥарыаҕын наада. Үчүгэйдик сулуктаах буолатаах, ону музыкальный ыллыыр буолуохтаах обязательно. Оччоҕуна эрэ маннык киһи истэрбит, интонациятын истэрбит. Киһи хайдах хаҥарары. Ыллыыр. Слухтаах булуохтарын Уонна бу өссө биир сахалыы уонна нууччалыы эмиэ босхо акцент хаҥарар буолуохтаах эбит. Оччоҕуна ол ордук хабар хайдаар кулгааҕынан үтүмандык үтүктэрин хайырын хабар эбит оннук оҕо үчүгэй баайдык. Уонна хас хаастарыттан ордук холобура ылаатый маннык төрдүс бэһис иин быһалаахта. Онтон Олох кыралар улахан дьоннор эмиэ бааллар кыра оҕолор хаҥарар. Улахан да дьоннор бааллар. Артистар. Артистар, аха. Оннук эмиэ үлэһиттэр уонна туох хайдах туох персонажын характерыттан хайдах хаастааҕыттан оннук уже оҥоробуппа. Геройдарбытына хаҥаран көрүөххэ эрэ, Роберт. Табачаан, Имана Табачаанынан тугу таҥарыахха сөп дуу? Үтүө күннэн күндү араадьыйа сахар тэтим сахар араадьыйатын истээччилэр. Анына. Табачаан колоһананда. Аха. Эбэтэр ситиһиилээх күнү баҕарабын инден. Бу Иманаҕын кытары кэпсэтэн көрүөххүн сөп. Имана маны диалог курдук хайан көрүөххүн. Интириэһирдэн истиэхпин баҕарабын. Сэрэ Имана табачааҥҥа туох эрэ диэн. Тарабачаан, мин мин Иманабын. Уонна мин аптаах хаппардаахпын. Онтон кимҥиний? Мин табачааммын Мин үһүттүм ону дьоннорбун көрдүү сылдьабын Ээ, мин эйиэхэ хайдах эрэ көмөлөһөбүн да? Аһаа. Ньөө-ньөө, ытаама чэ, мин хайаан да эйиэхэ көмөлөһүөм. Махтал. Ай, наһаа үчүгэй дьолон таһыныахпын баардым. Дьэ, маладьыастар. Олох ааҕа олорор курдуктар дии, текстерин көрө олорор курдуктар. Образтарыгар бэйэлэригэр иҥэринэннэр киирдэхтэрэ дьэ. Ол иһин Бэйэлэрин маннык ис куттарыгар тута сылдьаллар диэн дии. Чара мичийэни истиэххэ эрэ. Мичийэ куолаһынан. Үчүгэй күнү баҕарабын игин дьэ. Араадьыйаны истэ олорор дьоҥҥо эһиэхэ үчүгэй күнү баҕарабын дьэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Наачый дьэ. Оттон дьэ оҕолоргу табаарыстарга тиин төһө билэллэрий бу маннык эһиги тоокугу үлэлииргитин бэйэҕит кэпсиигит дуу уонна эйиэхэ эһиэхэ тус бэйэҕитигэр бу маннык тоокуга сылдьан үлэлииргит дьарыктанаргыт туохха маннык көмөлөһөрүй тугу эһиэхэ эбии биэрэрий дии саныыгыт чэрэ мичи мичийэр арааска тэппиэттээх олорор буола чэ имаананы истиэххэ улахана кыыһы чэрэ Мин бу отой хаҥарарбын олус да сөбүлээтим. Отой туохпунан барытынан хайаатым диэбит курдук. Наһаа сөбүлээтиҥ. Уонна эсэ ыйытахы тутуох диэн. Аха. Ото эйиэхэ тугу биэрэрий маннык саҥарарыҥ? Аха, оттон олох туох дииллэр удовлетворение диэ хаһаппаллаҕа дии. Сөп ис сүрэххиттэн олох астыныы дуоһуйуу дии. Астына астына хаҥарыы. Сөп, дьэ наһаа үчүгэй эбит. Аха. Роберт, эйиэхэ тугу биэрэрий? Ото оскуолаҕа үчүгэйдик ааҕарга. Оо, саамай сөп кинигэни ааҕарга түргэнник аха элбэх. Аха, уонна Мишияҕа? Оттон Доҕоттор атастары дии. Аха. Сөп, дьэ махтанабын күндү ыалдьыттарбар. Аха, тоокуга кэлээриҥ сылдьаарыҥ. Ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.